Fôty baka fô ediny agnarany fa tsy manjary. Ko fônaka ty fa tsy manjary mbarako anareo. Fa raha ataoko ty fo zegny tiako de za stable be. Za teo ni koragna taminareo hoe misy tanàna afatry sava. Fa nisy jandaro za taminareo nagnano ady fomba ty ary. Izy igny antsika boka maregny anjingo e mangome anjingo lahe. Faritany fokontany anjingo maro finaritry. Commune rurale nisy district n'Antalaha. Antalaha misy anjingo io. Donc, zaveko aminareo, vaovao azoko zio ty. Tsy haiko za zegny na Nambaloandry, tsy haiko za Nambalatsoandry. Tsy haiko e. Ibela guerre agnarantsaiky maty igny. Igny zegny zaza ni provoquer ny gendarme io de namaly. Ni ponokopokondreo devan reniny niteraky izy, devan vadiny, devan kamaradiny arambala misy. Nisoratako raha jiaby, soratako. J'ai mal fa tanako ranomasiko zegny. Tanako, tsy haiko zegny odigniko. Tanako e. Nisy ambangovanga vidéo ty amaretako détail satria tellement fona kafeno e. Zegny tegna marigny fona kafeno. Hatrefa nambandroza mitomagny anao, za baka ni koragna amireniny zaza io. Atao capture aminareo boka koa nareo boka io, le fony reny maty zanaka. Za niteraka za maty zanaka. Donc, la douleur qu'elle passe. En plus zanaka anao fa nahe viavy nahe nanambady nahe fiainagna vonegny. Ni voneny gendarme ty zaza ty. Fokontany nanjingo Antalaha ni vonena gendarme ao. Satria naovandreo barofo namaly. Hanao ndagnano barofo amin'olo baka rô maly rô manateraka anao. Logique zegny. Atake baka za ito tsina hanao bomako mare. Non, franchement, hanao za mitomagny Belgique, za mitomagny Belgique, je sais pas. Za reny, izy reny. Navitoro tamin'ny arivan lundi de pate contre rô fa nagnano adindrô io. Tsy tatrandreo tao be la guerre fa zandriny tatrandreo tao. Kamaradindry zandriny. Misy tsaiky 17 ans sorandreo sakay zisaka amin'ny lavatainy. Nataony gendarme reto, gendarme mpamonolo. Rango farajoely rô mamonolo, jusqu'à zao rô mamonolo. Jusqu'à jo gendarme Madagascar, ce sont des assassins. Jusque quand vous allez tuer les innocents? Hanaroma mietretre surtout rombany volony anjingo any tsy avy amin'ny Belgique. Et je vous le jure. Hanaro gendarme telo nalefanareo tao nde tsakaraka be la guerre. Amin'ny fomba kory ma izy popoinao. Hanareo samby agnatin'ny fety, samby agnatin'ny balika i tsy amaly. Hanao nigaka toaka izy nigaka toaka. Amin'ny fomba kory. Izy popoinao ka izy tsy amaly. Explique-moi ça. Miezaka tsy mitomagny za tanareo io marary foko. Hainareo tsara fa masoko masonsono fa nivotovonto. Tanao so votovoto. Hatrefa baka nagnano ny vitako za boko nipody aminareo. Hainareo tsara fa tsy fombako manao vidéo live successivement répétitif eto. Zay tsy fomba. Matetika ataoko za mipody anareo ngiako za mandry. Voto za tsy nandry vraiment j'ai mal. Ndre ziska draky ny mamany zaza io mbala mila nandesindreo fo vonegny miaraka amin'ny zaza ty. Popoko ny gendarme tanjingo Antalaha na faty zaza igny. Gendarme ou zao. Gendarme ou zao fa tsy police. Je répète encore, gendarme. Oh Mikael sy ny forongony.
Hanon filoan'ny fanarenana. Haboaza ela harigninao eto. Raha harigninao Mikaela voamasonay. Hamia rariny ty reny ty abokako anareo eo. Appel vidéo nataoko voteo. Tsy laniko tôlo laokonaka io. Tsy laniko. Je peux pas manger. J'arrive pas. Za reny. Za niteraka. Haiko irifiriny zanaka maty zay satria fa nisy zanaka maty. Haiko tsara zegny. Za reny. Te ola Mikael. Gendarme io. Miaramila anao. Hanao tompony fahefana satria nandrava ny gouvernement tany malagasy. Hanao tompony fahefana. Tsy nifidina fa nandrava. Aizanao. Aizanao am reto innocent vonona reto. Aizanao Mikael. Io le tsy zakanareo Belgique io. Le mamoaka vérité. Le manome vérité. Io le tsy zakanareo Belgique io. Io anenjena ny retraretra. Enjeo zako. Enje zako. Zany enjena. Arrête de focaliser avec les autres. Focalisez-vous sur moi. Et viens vous focaliser sur moi. Focalisez sur moi, s'il te plaît. Fatini, borko gas à côté, nzenareo. You, itatsika commentaire you. Nicola Nampalael sa. Ichi nandebil, you commentaire. Haindro ul jabret mangan commentaire ret fa. Zachi mpetraka ntala. Zachi mpetraka sambava. Zachi mpetraka voimara. Fa matua. Ampodiko matetiky. Za la seule. Dame de la justice, jugement dernière. Zan tompony teny farany. Zan manana jugement dernière. Mety manangana présidente de la justice anareo, je sais pas pourquoi comment. Fa zan tompony teny farany. Hatri za tsy mandainga. Preuve à l'appui. Vérité concrète. Ok? Hanang mangataka autopsie zahay. Miaraka aminaka. Mangataka autopsie. Arataratasy fa vita io tamponné signé par le médecin et le gouvernement d'Antala. Fa nazy quatro. Mangataka autopsie ty. Ni vonona gendarme ity zaza ty. Ni vonona gendarme. Ni soragna sakay araiky amindro namany zo baka amy loha zisaka amy lavatainy. D'accord? Attends, zaza fita ambin'ny folo taona. Tak. Ity mademoiselle Masy agnaranazy. Ni lililendro gendarme io lavatainy tinginy jusqu'à vavany. Asan'ny gendarme nareo Antala tao zegny. Je le prévois l'appui, hein. Je le prévois l'appui. Or Mikael piandry anao tamizay fotoana nampiandry anao. Fa anao zao moka fa iandrasana. Anao zao fa tsy piandry anao fa iandrasana. Alors je sais très bien. Anao net magnano tsy même teny vazaha fa misy mpandika teny anao. Donc ny dikany je sais très bien zegny. Haiko tsara zay dikany. Fantatro tsara fa mieno anako ny sofinao monsieur Mikael. Jerevo reto fianakaviana reto. Jerevo ntsindra azo lena mandalo amty tanàna Antala ty. Io tsy tanànan'ny babako, io tsy tanànan'ny reniko, fa gasy zako, gasy anao, gasy vadinao, gasy zanakao. Jerevo andefaso. Ohatra nataonao mitoerana rehetrarehetra mandefa espion spécial la mienquêté. Jerevo Mikael re tompoko. Jerevo. Tsy fombako misolelaka ampitondra. Fa fony reny io. Reny za. Ara fony. Aboka keo fa hitanao fa za miresaka amty. Mamany ty bela guerre ty mivantagna voteo. En heure et en temps. Alicia, va là-bas s'il te plaît. Sors de là. Va là-bas, je te dis. Tu vas dans la chambre, s'il te plaît. Allez vite. Allez, s'il te plaît. S'il te plaît, on parle après, quand on sera au lit.
gendarme depuis Rajoely asan gendarme mpamon'olo koa tadidinareo nagnano live zao nisy fotoagna hoe gendarme andeha hidriky amy kany Kapsaty nanao sangy velona be za tamizay hoe hanambady reo Kapsaty za fa reo tengatekatata rehefa niady reo zany voalohany tomagny nefa tifidanitra ny natao tao tadidinareo tomagny be za satria tsy tiako reo iady tsy tiako misy erina afoy mihitsy fa ilaiko ifandefitra ifandamina azonareo ono le nagnaraka videoko za nanao sangy velona hoe azony Kapsaty ho any fitondrana de hijery lehilahy amy Kapsaty ho za taoko vady vavako nagnano zegny vavany Beriziky de rehefa nava zay tonga ataony gendarme tifidrano lasa tsy haiko nanina de lefa tomany be za fa nanina ho famono atsika ho asambo gasy fa nanina za mihitsy ny tenany zany tato zay matadidy za baka magnano répétition aminareo raha jiaby mandalo tous les événements et les étapes gendarme efa mpamon'olo tsy niany ala nataoko vidéo teo hoe Remenabila nataony gendarme fa nivonegny or que Remenabila miaigny tsara amin'ny andafy ety miasa mila vola magnano construction des bâtiments tous tralala izy zio Madagascar ao tsisy olo masaky migady Remenabila nataoko vidéo niany dans l'après-midi ranivonakava avy any Anjoatinaka motraka ty za baka maleo magnano izy motraka satria zany tompony mbola tsy maiky ndre tsikotsiko mitsiko ranivonaka mbo tsy maiky gendarme fa namono zanak'olo on fait quoi gendarme fa namono olo mivolagna za tato mbala fa Rajoely nazavaiko taminareo fa za ko fitoragnano kagoly nagnino zany vehivavy voalohany namoaka hoe mbala fa Rajoely ampodiko ndraiky tsy fitondragnany Mikaela mbala fa Rajoely za nagnambara hoe ro jiaby amy kagoly io Wagner satria vadiko légionnaire hainy vadiko tsara reo Wagner reo izy naboaka ko nareo teo fa vadiko légionnaire gradiny jiaby sy ny tariny nataoko hitanareo teo donc zegny atsika tsy magnano rumina eto tsisy ka andeha hamorogno vandy koa nareo zao ry alikany toto ozy gendarme mbala boka ko natao capture ko najarisiko tsara amiko LSB ko mbala ataoko amy télé ko de tifiriko sara zovigny gendarme menamenace zagny hanao izy higadranao sesa rehefa nitabatabeko tamizigny zegny eny zanak'olo fotsifotsy tamy gendarme atao navoaka azo tadidiko tsara le madama fotsy tsara tare tsara be izy de maraminay gendarme ngeo la fotsy katady anareo tsy on n'est pas con et on n'est pas folle on n'est pas fou hay nefa nareo tsy gasy le manao anazy depuis Rajoely Wagner fa ta Madagascar impira mpodiko aminareo fa manohy asa Rajoely la reto firongony reto vous me croyez pas Beriziky la folle Beriziky Beriziky la folle hein? J'accepte za la folle c'est bon ok est-ce que c'est Beriziky la folle qui va vivre tsisy essence tsisy gasoil raha ho avy tsisy vary hatrenka kamarozagna varinareo soit baka en Chine soit baka amy tanin'ny Arabo ary ny tegna maro tatato vary anareo baka amy tanin'ny Arabo nareo raha ina tay vavako mivolagna zegny vavako ty volagna zegny ty vavako mbo motrika amin'ny olotry ty ankamaroany vary anareo baka amy tanin'ny Arabo or que nareo tsy mi-accepter Arabo fa nareo mi-accepter la Russie tanareo
Saeto. Hanaro inatay dans tous les Madagascar, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Inatay hanaro. Vava ko baka volagna zay. Keza mangatak. Amareza magnano live DTE. Amieko eto zovy agnara gendarme na moboko na pandoaliky miaraka vidéo jiaby nafatesagna ity Belaguera. Satria lafa mi Belaguera baka izy nidirany ty. Haitsika tsara fa tamindreo tsy mieto ny boan'iry Belaguera, Belamonty, Delastely, i vazaha jiaby nagnano colon satria tsy miety maro tsara, tsy miety mira zavavirano, fagneva pitrahagna. Za barako anareo, za tsy olo ratsy. Koa raha ataony zanakan'olo tsara aminaka tsara. Ny boaka tam tsy mieto ny atsaragnatsika varatra io. Atsika amy zesty. Non, il faut pas nier. Zanaka tsy miety ny boany Delastely, Delamonty. Iry de tsy ako, misy karazany de maro atsika. Nosibe, Diogo, baka tam tsy miety. Sambava, Tala, Port Berger. Io tsy miety jiaby to ny boany fo tsy Nosibe Kunguroti. Diogo Kunguroti mipipiki fagneva mira poivre. Faut pas se mentir. Il faut dire la vérité. Ke apetra kwetu sarko mikoragna amin'io reny zazany voneny gendarme ty. Gendarme namono an'ty zaza ty tam popoko, tam masony reniny, tam masony vadiny, tam masony zaza nasiandreo sakay jusqu'à amy lavateny, hara tam masony zazany lilendreo mivavany amy tinginy amy lavateny. Sa tsisy pitié aminareo. Nareo boka, zay amtsikera amy Facebook enjena. Vas-y, essaye. Essaye magnenjiky za. Essayez. Ko tsy papoako amy place nareo grade nareo dotsiko amy lavateny nareo ke. Tosako tondroko ty. Essaye. Essayez. Parce que là, vous m'énervez carrément là. Faites ce que vous voulez. Je suis d'accord. Fahamon zan kanulu, je suis pas d'accord. Atova menace. Zera tienaro, fahamunulu carrément. Non. Amunulu. Ça c'est d'accord. Atova zera tienaro. Adusoza mnesa nani. Leva baraka. Ça c'est jeni. Fanaro mun zana kanulu. Anaro mun zana kanulu. Usonko anaro jam gendarme amty tanana. Anaro gendarme jiaby amty tanana namono Belaguera na bokako io. Vous allez pas vous sortir indemne. Mizava dictionnaire Larousse ni Julien Lepers anaro hoe, qu'est-ce que ça veut dire de ne pas sortir indemne? Tsakara anaro za fa tsy magnabe définition jo. Vous allez pas sortir indemne. Tafaka yo naro. Zatra loatra naro ko fa olo ambany volo vonivonegny. Ko fa olo ambany volo tsara misy mitsangana amindreo. Moi je vais le faire. Moi. Ko tsy maty za fa nambarako anaro. Je fermerai jamais ma bouche. Mais comme vous êtes pas poli, attends comme teny vazawe. Je fermerai jamais ma gueule. C'est une gueule, zeng va venir moua. Zeng baka sens une gueule. Quand on entend fermer ta gueule, mi hipul mangan zeng am no. Dis quand même fermer ta gueule, afde va venir moua. Maman. Pipus. Tu veux de l'eau et des bonbons? Moi aussi, je veux de l'eau. Ah, c'est merci. Appelle ici Tombo, s'il te plaît. Allez, va. Aratsika jiaby amy réseau maefa Beriziky mitsangana amy raha marigny. Beriziky mitsanga amy raha nagnano preuve. Que donc tsy mboako alevigny io faty io raha tsy vita ny autopsie.
fa nivolako tamin'ireny teo ataoko autopsie io hatrenareo nagnano fa mort naturel zany ka nareo niponokopoko-nareo nitrasy jiaby côte folapolaka jiaby io mort naturel io hanareo mitsakaraka ady agnatin'ny baly lo mamaly anareo vonenareo le gendarme de Madagascar za tsy manongo gendarme anosy be Ambanjambily be Dego Sambavantalavo et Maratiliara tous les gendarmes de Madagascar vous tous c'était où l'aro check zan mila rano boko izy demande la ce qu'elle veut s'il te plaît amzegny zanareo mamepetra namanareo fa hamieko eto ny agnara gendarme mpamono hamieko eto ny sora gendarme jiaby ny attaque zisaka amin'ireny ny be la guerre mieko eto anareo mieko anareo zanakan'olo ponopokonareo zanakan'olo vonivonenareo satria zo niboaka amin'ny kakazo nindesiny reny sy fanjava même si tsy niantoko jeriny fa izy niantoko vatany na terany io tapakegninany io devany masona za mangataka Mikaely magnano descente mitady ty reny ty anao nisy reny niteraka Mikaely manambady anao managna zanaka anao managna zanaka voalohany fa plus de 40 ans telagn'olonao Mikaely nianatra nagnano justice je sais tout de ton trajet hein. Calme-toi Mikaely viavy zanaka anao voalohany nagnano fianaragna justice io zanaka anao tsy haiko izay juge tsy haiko izay procureur tsy haiko fa iso amin'ny 40 ans mandilatra telagn'olonao donc t'es un père nanambady anao niteraka anao na zanaka viavy managna zanaka lehilahy koa anao. Donc si je te demande de faire un effort pour une mère, fais-le. Haranao tsy niboaka amin'ny kakazo anao niboaka amin'ny viavy. Matoa io viavy io niteraka reo io tsy managna izy maskiny. Fa voa ny vérité. Sazio ny manao tort. Anao tsy même teny vazaha fa zaveko aminao le tort hoe ny manao diso. Fananina. Misy baka ny fahadisovagna tsy fananina fa hoe accident zany le hoe tsy fananina fa ty fananina satria hoe sako sandarma sako manana grade koa say tiako ataoko de mety amin'ny ty toerana zay ambanivohitra kely nampandadigny zisaka amin'ny matoe tao natao tsindrazo legny teo Mikaely sisaka agnarana zanaka anao io mbola haiko jiaby telagn'olonao io mbola anao nianatra tagny je tout toi mais si je vais parler je passe, je vais pas parler je parle pas mais c'est pas mon problème zegny fiainagna anao tagny ankotrako tagny mais je voudrais juste anao fa tsy nidriky tamin'ny tsy haiko ty simpox nataony simpox fa rectifie réel de place toi karaha nataonao nda niambigny cyclone tatamatavy anao nandeha niambigny cyclone zao anao lazanao je vais te dire carrément mandiana koa anao mandeha agny fatry sava hoe indra nandalo tao mariny mbakaza mitandre feo ndakolosy tokana anao Mikaely reny io niteraka io tsy ho zaka anao ranomasony io Mikaely anao ny mitondra io anao ny mame io fais juste un petit effort comme ça un tout petit effort anao raha tsy afaka mandeha mandifansa solo-tegna anao magnatogny ray aman-dreniny io zasa de magnano enquête approfondi mamoaka ny marina de avoanareo fanarena fa nandrendraikitra nareo fa tiany marina tao de tratra le gendarme ny samborina fa tsy rariny le nataony ateny nahavahoaka miady aminao t'as pas le droit de tuer l'enfant d'autrui t'as pas le droit de tuer l'enfant d'autrui tsy managna droit anao mamono olona zany tsy haiko rangona avy ny fanarenana namoaka lalagna fanarenana hoe gendarme police la douane amin'ny commune afaka mamono olo koa fa naboaka ny Mikaely ndraiky lalagna zegny za mody vavanaka
voneko maray mandraigny site Facebook nakaja fa namoaka lalagna Mikael efa anao koa douanier anao koa policier anao koa gendarmerie anao koa piasan'ny commune anao koa police municipale afaka mamonolo namoaka zegny lalagna zegny Mikael namoaka lalagna koa navoaka ny Mikael lalagna zegny voneko compte Facebook nakaja satria ça sert à rien que je parle fa kosa koa Mikael mbo tsy namoaka zegny lalagna zegny reso reny andraikitra tompoko mbo tsy 30 ans zanakan'olo maty igny jusqu'à drakidraky ndraiky gisin'igny matoe vavy igny seky vonendreo miaraka amin'igny zaza igny. Attends, je vais essayer si je peux faire rentrer la photo quand je vais parler avec elle. Tu vois plus de enregistrement vidéo en direct. C'est deuxième courant. Yo tunga den enregistré comme téléphone. Enregistrement vidéo en direct. Deuxième courant enregistré. Karata deuxième courant amnon to enregistrement. Fa zache moka na conversation fa za moka na rowe zani courant amni maman zaza Mathieu. Tu dirais ni Mikael. On verra bien. On verra bien ma quoi. On verra bien quand tu dirais Mikael. De tout, je serai là. Je serai là. Je vais pas lâcher les baskets. Hein. Alicia, à la base. Nana Gassi. Non, Alicia, bien, arrête. Ah, tu commences à m'énerver, franchement. Quand il y a une vidéo, anyway. Ouenzeng izin le ben police donc c'est ministre de police. Ouenzeng is le mangan Facebook im critique in fikindrang malagas. Zan kanul Joseph vuneno asek scotch ovanakai asek bouchon su fingnakai tapena kumas. Zazeng chi vulanga fa zazeng ha? Ndeza tokun mas paradis za punise zangare. Jamais un punition, pourquoi tu ne voulais non? Pourquoi? J'ai une question, tu ne voulais non? Un autre témoin. Ça, c'est toi qui n'as pas manzariazo. Lorenzo! Il m'a vu comme courant am narora diable comme narora c'est la fin ni parti ni en c'est parti ni comme narora anon ci teri kadata or que rangi babem no sans que tu te rends compte alors tu me rendras compte on va dire c'est pas que non mangoing la même chose. La même chose. Usando ino com Mikael. Bonne mémoire na ka viavin majenga tranzana ny voalohany. Viavin majenga. Ke Zata baka tsy mara zov ministre nandeha nagnasa primo ngasa saza. Ministre de la santé. Soi-disant anao mivavaka mifogno loha tu oses mikaiky primo hoe ndao sasa beriziky fa manemba tsembagna fahasambarako anao magnano mifogno loha nagnako preuve fais attention avec moi madame fais bien attention avec moi madame leon vavanao magnirika primo Ulna regny appel téléphonique no tagnilan tonne nangambara aminaka hoe ministre de la justice veut se venger de toi parce que tu dis la vérité. Namaleno primo we hangabo vintagna be igny madama igny tsy sako izy primo
tsy leoko mihitsy vintagna an'igny fa igny izy primo joatiny voemara izy ko tsy vandiny arakoragna jiaby ataony izy primo za tsy mila problème amy zanako zafiko amanjanako fa raha ozogn'igny zaho primo simba fiainako izy primo hainao valiny téléphone nazonao ministre de la santé t'as même pas la honte. T'as pas la honte, qu'est-ce que j'en ai à foutre, moi, personnellement, qu'est-ce que j'en ai à foutre? T'as pas la honte, toi? Manganou fong fouloir musulman. You es drave là qu'on rosanandre. Mangasar musulman, beaucoup de skiloti. Milele devant derrière. On a beaucoup de titi qu'on a sec, on a romelko. Hein? Ana ro mangasar silamu swalata mikuswali matemi di swara retu titi ko na ro boko melko na ro azovin diso amnejo zana nga boka verite tatu mtadra momba no sibe mitadul pamono no sibe douso si elle est apte si elle est capable pour son boulot na douso toro frungun pamono jabro. A commencer par vos cas Eric. Il docteur simtarin twin kutaptat. Nangin chinaton. Déjà, premièrement, ça n'en tient. Deuxièmement, fana barakona zana nga no signal d'alerte we. Hanob ka uzam torun fa lel no rekerekam ro colonel la peta que colonel Michael. Chin boka vérité fa bazana ka no rekam ro. Hein? Fitundrasanga Madagascar dans la société des familles. Société des familles, la famille faut me tendre. Quand c'est la famille tu me tendre. Quand je vous dis quelque chose là, hein? Nis vidéo na tonon de ma makten vazachi haïba. Mouda vidéo me répète bien quoi? Ndema makten vazate même pas capable. Soi-disant une ministre de la santé. Ni dada non na makten vazah. Hano boko oze. Ande mangir kaoula ndenga sasa ni tiza. Calme-toi. Tout de suite, tu vas te calmer. Hein. Chisi henga chano. Manganu fongu luofa mizilima. Mi fongu. Boko mangir kaoula manga sasa. T'as même pas la honte. T'as même pas la honte dans ta vie. Ça continue, tu m'as saluté quand ça est quoi. Harazati ngir kaulu. Damb na kayu. Fautanga na kayu. Moshwayu. Chienofa. Ano mangir kaulu manga saza. Dambinom kiyamam triple. Yuedra mbarakonarowe. Le Coran, ça s'appelle la récitation. Mizava dictionnaire de mama kele tinyanta dundru na menga place born satria ni terre kam rou la bande Michael na menga place la bande nan bakaroyu la bande nan fa pete na place ri i dominer le monde tis tendra emzu ro la bande ro ku tis tendra e fa la bande nani alors beaucoup mieux que vérité na ro mi afata non calmez-vous. T'as même pas la moindre honte. Hama ministre de la santé, non, ça te dit que vérité. Ça, tu te barakona we. Nazavek chara, ministre de la santé, zeng cha Madagascar fanda fet. Que donc, vous avez dit bakam nane ventira jab mandalti. Hanoma tisi jerry. Tis jerry no. Tis jerry. Va regarder mes vidéos. Hein? You le côté puteino. Ça te fait un peu docteur Tarawe. Si oseng ministre de la santé va anda feti. Que donc tu seras un offre rotofu. Jusqu'à un docteur tinangomba maman checking ni tumani.
Ya, karanao fnaty zanaka, anagna quoi to angaran'igny docteur igny. Et je vais le divulguer bientôt. Je vais le faire. Zambal agnatiny mandefa, demande de doléances. Moi, je parle pas dans le vide. Anao tsy maintsy mahazo araiky. Tova agnatiny lavaka betronao. Ni protéger qu'on au départ, mais t'as négligé ma protection. Donc je vais te détruire. Et ça, jusqu'à la fin de ta vie. Même tes arrière-enfants ne veulent même pas aller voir ta tombe. Ça, je te garantis. Garantissez, cousin. Soit tu réagis maintenant, soit non miambini, tavori. Tavu baka manahiranga no, tavu. Ça juste signalé, ouais. Ministre de la Justice, voilà comme il est rekamro. Mera mila peta peta colonel usa. Chin bokatat vérité fanon terre kamro katati katata. Zati souci Sophie, zati souci. Fa souci que le ma ministre de la santé istiresen. Malio mangir kaulo mzeg mande alo do sa beriziki. En tant que t'es ministre. T'es ministre, t'envoies quelqu'un pour m'insulter. Oh, oh. Ino rajuelingi misinino Madagascar wizingi. Ino ramza téléphone mulcha. Ino ngaraziza zabaka tisi mémoire. Je connais pas moi. Ino ngarandragi, mais noroza ngarandragi. Faut que je réfléchisse. Hein. Comment ça s'appelle? Comment ça s'appelle encore le truc là? Ino ngarandramza. Maïta téléphone, maïta pel na robe, ino ngarandragi. Hacheko ni ngaranani. Voilà Rosbel, Predator. Irony vanga Predator am la France, uzafazany mampiasa izy. Message ndro jiaby, appel, conversation ndro jiaby. Je regarde. Ameko échantillon naro. Ameko échantillon naro. Heto zamzaha izy. Amieko échantillon naro baka uza. Predator naro io. Je regarde d'ici. C'est comme ça. Hamasko rembo humuntka titi. Boanyol titi. T'as pas la honte. Hanom zumangan mkouchoual eri. Hein? T'as même pas la honte de ta vie, toi? T'as pas la honte? Iya, Miss Roboni, tu kam jerin jen ou radjoué. Merci à beaucoup. Miss Roboni, hein? Je suis quelqu'un de très méchante. Ok? Je suis quelqu'un de très gentil quand je veux. Ok? Mais je suis quelqu'un de très folle quand j'ai envie. Ok. Donc, Samboula banga la catégorie naka ou lefak. Oro Miss Mahamay. Hein? Samanga la télé. Ah, il est intelligent, il n'y a pas. Samanga petka zam plaster nga pitana betka jab. Mais moi, la vérité, ça va pas passer comme ça. Zan kanulun vunena rontalari gendarme. Je vais pas vous lâcher. Haratsmentu waz kwetu azove no gendarme na mubuku na munti zana kanulti. Tu mets divulguer kwetu. Yubukala tenir police. Hein? Yubuka tenir kinavem zana kana robuka tenir kinavem baba na robuka tenir kinavem rin na ro. Fa ko navem baba na ro navem zana kana ro pupupu inul mat karayu. Hanaro tstafi vulugalum tskera zin. Parce que il lègne. Haïtangan mari. Oui, merci beaucoup, Cindy. Ça considère nous t'étendrazana.
ina vieko avoa zegny satria za magnasaha amiako preuve anareo ah Belsabi comme une ange mais un démon ino anambarany Jesosy un loup qui s'habille avec la peau de mouton io izy ministre de la santé nareo taitay ty raha tsy raha mavozo izy za tsy mavozo ka miteny angofonany j'ai pas peur moi je suis pas peur d'elle elle peut faire tout ce qu'elle veut mety magnandoa izy agnatiny 6 mois magnandoa mamoriky bakasany silamo magnandoa magnano badri ataova badrinao fa za tsisy toro fa non toro maty anao maty zanakanao maty bazanakanao maty reninao maty babanao ça je te le jure zanaka Mardoka ty va dadiko baka Mardoka ampetaka maskriny Jomany Mardoka renseigne toi alô nagnano badri aminakay zanaka Mardoka nosy be ty tova baka badrinao atova doambo ko tova badrinao atova fa ty eto fo tanga mahitsy ty zalahy atova mama regleo haramia tsara fa Beriziky Olivia Tata Beldon agnarako aby jiaby zegny agnarako aby jiaby zegny alefa mama fa sorata tsara tova tsara atera gasinao 1 litre atera zalimetinao fitro boaty heko baka famorehaka ko moriky ha pétrole 1 litre zalimety boaty fito atera masculine rapide hozogna amizay gnarako fa za ko tsy nagnano raha ratsy fa namoaka vérité ton papela la ry zanako papela petaka amy laharanao ton papela petaka amy laharanao adosonao foloaranao petaka amy laharanao papelanao mbola tsisy volagna naboaka ny vavaka tsy avy amy tany andianany alefa amiako autorisation anao ndesa agnarako Beldon Olivia Beriziky Tata Makoa zay samborinao azahoanao za fo zegny tsonao mavozo amoriky za zay samborinao amindro agnaragna namiako zegny atondrasanao za zegny mama lasanao anao fa mitsakaraka olo à gauche à droite ao ambande hagnasasa za ro tsy maleo za fa ndonao mamoriky mandeha na maskriny rapide Mardoka ry za finy Mardoka koa ty ndananao ndo voreha ry za ndo mamoriky zaho anao koa tsy magnano zegny anao tsy viavy zalahy ndo itsa fera maty millier itsa fera maty satria io fera maty depuis des années satria za tsary nitsangana amindro malo zany zanaka voemara sambava antalampa ny fiaigna jiaby avategna neny nakay fo za tsy miety ny faritra antsignana ke io koa tsanganako itsa fera maty vous allez voir za tsy agnano promesse aminareo fa za agnano ny vitako itsa fera maty itsy ambelako gendarme itsy gadra perpétuité namono zanakan'olo zegny io mila migadra mandra-pahafatiny on va voir edy on va voir C'est trop beau. io koa tsy migadra mandra-pahafatiny reto gendarme telo navitao namono namoboko reto non aza ataonareo Beriziky za reo koa tsy migadra aza ataonareo Beriziky raha reo koa tsy migadra mandra-pahafatiny reo miandra ny tsy haiko ny daty ny tsy haiko Rosalahy ahongako lileko masotay ataoko mifoaka amy vavandro afera maty koa fatry zava oui satria tsary nisy olo nitsangana taminareo tagny hela fo za mambaranareo hoe za mbo avy sava za zany ka voemaro volako fo zo satria nagnino mamory dossier za mamory dossier za par étape ara tsy maintsy haboaka ko ampabe maso eto haraka ny koragna journaliste ndreo eo zany tsisy belagna aboaha ankiaka o izy tsy maintsy haboaka ko ankiaka
pardon, marigny. Gendarme mbala misy jery, tegna marigny. Rô mbala mahay hoe ino atao hoe humanité zay ino atao hoe maha olombelogno. Irô dahalo rô, fa gendarme ne tsy mahay fa mbala misy olombelogno e. Irô fa magnano rô hoe Zagnahary. Fa maro lovonendrô io, maro. Rango za mbala la classe de 3e manonga seconde. Za nandeha nagnano vacances Tantala. Tam cette époque, tontonko directeur ny Jirama Tantala. Za nagnano vacances tagny. Check tam taon firay fa tsy azoko ono. Mbala ire tamizay. Bureau gendarme ambany ary Alalabe efitra amin'ny faso amin'ny tragno étage teo tragnonay. Teo tragnon'ny tontonko. Tamizegny tsy haiko voalohany tsy haiko faharoa nisy Jeux olympiques ta Madagascar. Le mahazo ono. Baka eo tsy raha vandy. Tantala za ta hoe tsy haiko na voalohany na faharoa fa nisy Jeux olympiques ta Madagascar za Tantala. Io naezako fantalata ny farany tsy manjary ko presque kabarin'ny gendarme. Gadra vonendrô. Ko maty igny agnarana soratagna atao agnatin'ny tavoanginao vivy antogna ary. La famille tsy mahay feky fa naty anao. Ataova mavandy baka za marô mipetraka ao. Ataova mavandy za rô tanàna Tantala io koa raha volako zay tsy mary. Raha volako zay fa mandilitra 10 taogno. Et ça existe qu'aujourd'hui. Anao koa fa tsisy havagna, tsisy nino, ataondrô vite fait raha mamono anao. Tsy haiko rô mikarama pénitencier, tsy haiko fa anao maty malaky. Zay fondray. Anao maty, anao tsisy havanao agnambaragna fatinao fa alevigny fo anao tsy haiko agnaty prison, tsy haiko ambony prison, agnaragna anao soratagna amin'ny taratasy, atao agnatin'ny tavoanginao vivy afody. Ataova lamboarasagna za koa mavandy. Mbala classe de seconde, za zao fangala 40 ans tsy haiko mbiagna. Ndray de tanalo 40 ans tsy haiko. Fa volagnanao Belgique fandroaka ty mavandy ho ataova. Ataova mavandy za koa vandy ko raha vandy. Za tsy zany Kantala e, za tsy tombo Antala e. Fa tontonko directeur ny Jirama atao za vacances tao. Naezako histoire zegny. Bureau gendarme tazanko baka amin'ny tragnon'ny tontonko amin'ny étage. Donc ampidirigna amin'ny Antala bureau gendarme. Anao koa fa idriky Antala miala sambava, io bureau gendarme. Io baka raha tsy azon'olo hoe, ya, Belgique magnano vidéo, ataony havany, atao. Za tsy misandoko raha eko. Afaka magnontany anao talary hoe, tam taogno firma, niasan'ny Berobia Michel Tantala teto tam Jirama. Anontaniana rô. Zay baka raha tontoko. Berobia Michel. Ndraiky bado e. Fa zay fa mahera. Managna gradene. Managna postene. Zay bado. Fa zay mahera. D'accord? Zay nahitako Antala, zay nahitako Sambava, nahitako Vavategny, nahitako, nahaizako ny voyage. Donc, commence fodifodinarô lavatainarô. Anao gadra fa tsisy havagna mahogo, koa fa zany rehefa tsisy mahogo, io fô anao mi-croiser les bras, ndray rano anao migiaka doko ndraiky isan'andro migiaka rano amin'ny verre hely. Zegny aviany gadra ny Sambava Antala maty. Hatray rano gaindrô tsisy. Hatray nisy gadra raiky tamindrô fa lojy ndraiky mamako zona boka libre ny tantareny. Lakoroko izy izy ny tsaboan'olo katakata nongotako, olo manambola za tsy melalagna, samy gadra mandrapahafatiko izy. 5,000 volana mieny mamako izy tamizay fotoagna zay. Tadidiko tsara. Na inakiny ka mamako rako, izy lakoroko. Namboloan'olo katakata izy, za zo migadra mandrapahafaty, za tio. Soran'ny lehilahy zay ndraiky hitako tsy haiko e, tsy haiko izy nambala velogno, tsy haiko izy nafa maty. Igny ny gadragna zao izy.
Aminay tala eto olo manambola fo manjikiziky, olo manambola fo. Hara izy koa fa tsy voasery ny fanjakana, hiro magnirika olo mandeha mitifitra anao agnaty lavaka tragnonao ta hoe mbalina laza ka lavany misy vola be tamilay fotoagna zay. Hanao voatifitra poko maty anao vadinao zanakanao tifiriny be maty be. Koa baka fanarenana marigny ty gouvernement ty oeziny aby dossier jiaby zay. Oeziny aby dossier ny famonoagna olo ny lavany fa ny titegna olo tam lavany nagnino tsy oeziny. Nagnino tsy oeziny izy koa magnarigny marigny. Nagnino tsy tsakarany iska tribunal hoe amenareo za affaire depuis 1999 18 l'an 2000 nagnino tsy koariny. Magnarigny baka izy amizay. Zay le hoe tegna magnarigny. Nagnino tsy koariny. Bako magnambaranareo vérité tanao fa beriziko la dala beriziko le vergery hein? Sanaka savany ety. Fa za mare magnomenareo détail fa fatesany be la guerre. Karakory ny famoboboboagna izy tamina kibay. Ny tribitribiegna izy raha marangitry jiaby aminay nahafaty izy. Ameko anareo détail. Fa apetrako ato capture d'écran za mikoragna amreniny ny teraka izy. Hara magnino matoe vavy wa partira niany. Tsy volagna lileko babako za tsy volagna lileko zanako fa naroza lampahitako masteche toane. Ampodiko ndraiky. Za tsy volagna lileko babako. Za tsy volagna lileko zanako. Fa nareo pahitako masteche toane hanareo gendarme antala. Pahitako anareo. Pahitako anareo. Hamieko suspension. Hamieko affectation. Hados kwa sanareo ko anareo. Si c'est nécessaire. So mbaranareo police ndraiky gendarme nosy be fa ngangarako za ko fa ngangatra. Dans tous les Madagascar. Tsofa baka tsenareo. Tsy nosy be za raiky fo. Fa dans tous les Madagascar si j'ai envie, je le fais et je le peux. Anao ndako zay histoire. Io baka le tsy zakan'reo magnaboaka lalagna marandraigny. Saola manasa astorina fa tsy gadregny tsy raha vogadandreo haindreo baka astori fa tsy gadregny mamaly jawe naviko azy io saola mitsikera fitondram-panjakana ny Mikael henjena baka za hagnaboako vidéo ny boriboriko gendarme sy miaramila mamonomono maraka Madagascar. Henjea baka za. Boriboriko police gendarme ndem rôdy andafy eto magnano makorela eto. Henjea baka za. Poteko eto fitondragnanareo. Poteko fitondragnanareo. Ça je vous le jure. Henjea za. Allez viens. Je parle pas beaucoup. Mais je magnasa beaucoup. Zay baka na tsy azonareo. Olo magnasary sérieux. Azena. Rô tsara managna preuve solide. Fa za izy baka misy zay ty volagny to ya beriziko ty ene magnaraka vidéo nany fa izy magnasatsy ty ene le ny fandroaka bako le namboarazana miala am compte ko ato tsy nagnano vidéo ny dunia fa velogno izy ny dunia tsary nagnasaha andre andra raiky azovy ny tandregny ny dunia. Allô mamalemy commentaire anao. Nini dunia nangan live sanandra oye taniny siramampo de mtopitany azovy amitsika nahita nini dunia nagnasaha. Allô mamaly anareo za mila nareo mamaly za vao manohy
azovy amitsika zanak'olombelogno Madagasikara na dafy diaspora hoe nahita nini dunia nagnasako eze azovy amitsika. Tova commentaire za miambe tova commentaire. Azovy amitsika gasy nahita fa nini dunia nagnasaha na lenamboa io na lenfandroaka io na lenamboa razagna io na omantay io na fandroaka azovy amitsika o Kotie Rango Bakatiliara Faradofay nahita fa nini dunia nagnasaha. Soratanareo commentaire. Za anareo koa tsisy vanana koa tsy mahalay za tsy vola. Za tsy ano koragna. Tapako live anareo koa tsy amany. Non. Diso no Sophie Simo. Allez là-bas s'il te plaît, ça fait du bruit. Allez là-bas s'il te plaît. Diso anao Sophie Shimo, tsy borzany namotiky nini dunia. Mbala mpodiko eto, atsika sambytsika Kotie. Voalohany namotiky izy, Ramana Mafahe malaza. Satria rô tantiana lafony teza hoany vola io, nini dunia tsy nagneky. Nambarany tamin'iny, za koa nampiditra anao prison izy. Fatinao mialao izy. Nisy vidéo raha zay fa natao vite fait nila ny fafa. Et je le regrette tsy nazo enregistrement io vidéo io. Hatria tamin'ny fotoagna io za mbala mianatra amin'ny lycée. Misy atao hoe manga déranger. Boko manga ino ma devant préfecture igny misy manga tsara zay. Za tio préfecture menace nini dunia. Anao tsy diso tsy hainao. Vavako furanao tsy diso fa tsy hainao raha zegny. Misy manga tsara be zay devant préfet to za yo. Nini dunia tsam bureau am tany tragnonazy am tany misy togny mpanjakazafiny fotsy ao. Ia nini hamare mahery wis mbo maty za malaze wis zegny volagna nataony. Za tsy lalanao Ramana Mafahe malaza ity. Vandoko volagna zegny za mandry haligny ty mifatesa. Lolohaviko nini dunia mahazafiny fotsy izy baka mahatsara antety eo. Vandoko volagna zegny za mandry haligny ty mifatesa za fa tsy mitsangana mare marandegny. Zao za zo koa hoandry miala eto hanoho maty za koa vandoko volagna zegny. Za mampizahanao Ramana Mafahe malaza. Za koa nampidika anao prison. Fatinao mialao izy. Et c'est ce qui était arrivé nini dunia. Izy tsary nagnasa en aucun cas. Nagnino za magnasara volanko jiaby tanteraka. Donc c'est utile le asa. Azovy olo magnano live tsy magnasaky ero mitandregny. Nagnino ma za koa magnano live magnasa betibetiky réaction avy. Nareo tsy mety mandiniky. Asa haiko satria c'est nécessaire. Nécessaire sa ataoko. Nécessaire io. Ke za koa za aminareo navandy am koragna nataony Ramana Mafahe malaza tamin'iny dunia devant masoko ty. Devant la course be misy tafondro aroe aloha nihidriky agnaty résidence ny préfet. Sa miala heto magnano vidéo iseky madio handry. Hanotsy mifoha za hamahanjoaty ny vavaniaragna za koa vandiko volagna zegny. Hanotsy mifoha eky za. Tsy mifoha eky za mandry isaka mare koa. Masoko ndraiky sofigny nakambo homotrika an'ny holty ty naharegny koragna zegny. Ni filmer nini kabaro zegny. Fa azovina Mafahe izy tsy haiko.
Nini dunia tsara nagnasaha o zany. Tsara nataony. Zegny le nagnivoako stratégie. Tant que anao tsy magnasaha, on t'écoute pas. Hanao koa magnasaha, hanao zala malaza. Anao raha regny mipoko regny pirenena. Olo jiaby anao magnasaha baka anao regnin'olo. Voilà. Zegny naviako magnasaha Pro Max. Hatrenao koa tsy agnasaha katata irot regny ro. Fa anao koa nagnasaha nihity. Dadiko. Mangala loupy aby ry manafonao midécortiquer raha volagninao igny. Exécution immédiat. Exécution immédiat. Donc za magnasaha. Amizay raha volako regnindro. Ke za mare koa ni foha. Tsy navandy. Za magnano zambondreo tsy nate. Ataoko. Za koa mare ni foha. Tsy nagnano live. Tsy haiko lera foazako. Nate. Naty. Anjo watiny ambavany harigna hiringiriny. Tsisy mélange. Iringiriny io zaminao zegny. Namparako anareo kabarina ambelobe. Tompiny rano fagniavana azy lava. Anareo mety magnano raha mihondrana mitondra raha fa ataovanareo tsisy motera. Tsy mamono olo fo ambelobe sanandra. Témoignage aminakahy za kajo tsy nanaovako vidéo. Olo baka andafy aty mikarama laposy magnasasa za magnozigna anio maty zany kanao nangi tsy izo azo maty voto sambala hito mahazo 20 € 30 € eli iso magnasasa za taluan fisehagna tambavany antegna tamtong loso panjaka isa tompiny agnaragna intelo ny boaka aminaka izy velogno magnano kitamby magnano somizy ankanjo vaky bouton telo ny finany tsy volamena telo ato le mahe panjaka isa volamena ny finty tampolo poza vitinazy mikroazia zanako zay haza mpisegny aty fa maloto ato ambilibesa tsy raha manjary ka mankory amin'ny tany masina tiary le mandeha misekety problème. Ni volako zanazo tity zanazo sasaha na olo tsy manjary iri zanako ho maty miegny tsara mihina tsara velogno tsara. Akory amizay anao le panitihy za position anao. Anao le pagnasasa za position anao. Sambala zafa. Hara zay le karazany le tsy milevy agnatin'ny tany. Zay aty maty tsy alevy. Apetraka fo totofogna vato. Zay tsy mitsofotra agnaty tany. Haza sangisangigna fa anao koa volagnina vonene vavane fo mahafaty anao. Tsy mila mihetsika. Volagna raiky fa ataoko anao miripatra edy anao maty. Hara io le eviteko. Io le volako sanandra hoe anao koa nikotrana zambona vitako nagnasasanao. Vitako namaly anao mbala tiako. Fa anao koa nikotrana za tsy namaly anao. Anao zala marary. Ameko exemple baka anareo. Shela teo igny. Aisha nagnasasa za sana melogno beriziki. Akory Aisha zo vidéo mitedy amiraha jiaby. Akory Aisha zo. Or za tsarina Aisha feky ni dada ni DF tala réunion tary. Tsy haiko feky existence na Aisha. Za fa ta France na Aisha. Yo fo izy nanuka shetone amin'ny lohanany. Sana melogno beriziki. Za tsy namaly. Tsy fanjava raiky rasiony nazony. Kamarady ny fa magnasasa izy, manety izy, handitory izy, amin'ny falsification jiaby nataony. Za koa mbo namaly anao, za mbo nagnasasaha anao, za mbo nanety anao, mamono akoho anao manaova fety. Fa anao koa raiky nivolagna za tsy namaly anao, anao mavozoa. Tsara fa za miataky anao, rasagna nakama mango anao. Hara io, lombolombo tigny manintsy. Lombolombo tigny io. Io aviako koa fa mikotrana za milometa mamaly. Bala podiko aminareo ito. Na vinisy olo miady aminakahy nikotrana ry zanako.
za tsy namaly zany tomagny izana zegny hoe poko tsy nararina vadibadiky zany kan'olo inaty na nignenako tongotro aman-tagnana tsy namaly izy katria razagna anakay me protège vraiment beaucoup raha ty fagnahy aminakaro raha ty fagnahy hay tsy namaly antomagny ro nampanindry mandry za no malahelo arako malahelo za raha ataonay koa raha mampalahelo izy io ro andra tsy herigny naty zanany zanana terany naty tsy naraty naty nifotroka teo io aviako surtout kofa mikasiky ry zanako za hitanareo karaha biby lava mitselatselaka za magnasasa eto hatria za fa tsy mavita fatin'olo tsy vitako alegneny tsy mavozo ndraiky essaye za fa nambanareo 2026 ty za fa tsy mamaly na zovy magnasana za koa sa ianareo peut-être mamaly fa koa nareo nikitiky ry zanako za fa tsy raha fa mamaly za magnamenareo lamoro hatria malinareo nareo meko lamoro anieko mitsendraiky aminareo andraiky amin'ny personne plus chère dans votre vie amieko aza fa tsy malo io raha mpitandremako reo tandrema za fo edy ve aza kitigny rô tsy haiko fa misy raha mitarimy joatiny vavaniaragna ny voimara ty tsy mihinagna tainy lambo ary tsy mihinagna lambo tsy mihina voto tsy mihina tingy fais bien attention io raha mipodipodiko aminareo matetiky ratsiratsy ndraiky za atandrema raha boaka ny vavako ty sangisangia za ataova zay raha tiana atao fa aza atao raha mampalahelo za fa koa namoaka vava kanao maty fi miala amin'ny donia tsisy raha miova amin'ny fiainagnanao nao tsy mianga ary io lay tsy tiako donc raha vidéo mbola misy tsaiky araiky fo nozoniko tato Facebook tato raha nisy olo natsapa hoe zanaka vavaniaragna io izy fanao mangata pardon i tsy zagnahary araiky zay navaliako za ndraiky tsy zagnahary za fa koa nipitany vavanakao za alohany maty idriky amin'ny cercueil mikaiky za fo zay fa nambarako alohany ho maty iditra amin'ny cercueil za kahiny za tsy maintsy kahiny automatique zegny za kahiny hatreky tsy raha mety maty koa tsy mikaiky za kahiny koa za mivolagna hoe je te pardonne izy maty koa mivolagna non za tsy andefitra aminao izy io fo misofra io izy io fo ndray 300 ans izy io misofra fo ke donc koa fa hiataky za fa mborokodiko hoe tsakarahanareo hoe naturako tsakarahanareo zovy za alohananareo nda hiady aminakay so tany antrehanareo tsy hainareo ary raha mbarako re mbala tsy tomo azy mbala le babiole le mbangovangony ambangovangony fa le vrai moi ndray nareo ty tiza vidéo naka koa za magnambanao le vrai moi masa antoko mijokojoko donc fais bien attention volagna latsaka aminaka tandremagna zay viako magnambara hoe mangala maître nareo mesuré volagna nareo tava mesuré chaque mot que moi je prononce prenez ça au sérieux quand je envoie bon je blague io nareo fa za ko tsy nagnaboaka volagna zegny chaque mot abokany ty prenez vraiment ça au sérieux parce que des fois za magnano vidéo igny vita vidéo naka papako za mitandrigny na vadiko magnontany za nagnino moa izy vidéo ataonao tandrignesanao izy raha volagninao ma tsy hainao izy 3% raha volaniko fa za consciente fa le reste tsy haiko aby vidéo igny fa vita za mipody mikliquer mitandregny za koa mipody mitandregny vidéo igny
Zegny avy ny vidéo naka jiaby enregistreko. Hatria misy tsy haiko aby. Za tsy show feky. Za personnellement, je suis pas là.